Munida kaya longki maduta cicini komantu tong kisung ki phone komat niki ame kavi komat niki aking kisu lasonsi kapre akiso pir thelong kisung ki pho kachitong ta dopiklo lapen ke kethigiringa toma phanta kerap kacho hangta dopiklo lason thak thaksi pai chiklo ni phai trokar ni Duarbagori MSC constituency angkang Kahora Chandra Singh rongpia rong amekar Karlitang Mohentero lapen sangpi Rebecca Singh narpiatum asupi Basapi Teronpi ameka vepena jok kedamtang chitia chiklo Karbianglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan pherangkia theino kerap kacho hanga birta along achinera long kepaklang ponpen EM Richard Tokbita Theklong si kerap kepajir aphan pini Kahora BJP Local Committee President Dhoniram Rongpi Secretary Rostom Rongpi lapen arisang huatuma phan pinkhat ponsi ameka vedat abang phia phan kerap pajirdamno lapen lapu Basapi Teronpi ke apo ave achikleta ave lopusi non ke kisung thektiga porlo non apuson kisung thektiga pora hot EM Richard Tokbi pen neni tuma phan akerap ke pajir pona pot ningarong piklo anparta EM Richard Tokbi ke neni tumar nam lopusi hokpon noputa kido kisung det Basapi Teronpi asar pen kachoro pajir ponno News Text Report, Karbi, Daily News. Tani lihin pen kacuru ke ha salbura kiso huta nili chuning li pen nang rabdun lo ako non ta jo nili so ameka ve tani li chuning li si bahasa ve si ta bangang rabdun lo la si Richard Tokbi aphan tani li akiro pilo ansu se la nili tum do tegang bong nang ke parabdun ji aphat Ansu se anam pen hiu ju make pa pi dun dia phansi ni hin pen churulo